Laisa kan um cang. Hello, tuzaan caan i biaruahnak kan ngeih hnga dingmi hi nan theih cia bangin nai pahra tiah kan rak ti natein caan karlak ah tlamtlin lonak tete um caah atu hi nai pakhat hmailei thawn in kan biaruahnak kan van tinak a si. A ruang cu a ruah zia van na van kan theihthiamnak lai kan in sawm hna. Tu bantukin CCN thazaang a petu, a kan zohtu, a kan ngaitu, a rak kan ngai te lai tu pumpak pakhat cio CCN team min in nan kut kan in tlaih hna. Atu zan kan biaruahnak hi caan sau kan i tim lo, caan a tlai pah caah US lei Eastern Time lei cun nai hlei khat cang caah minute 45 chungah kan biaruahnak hi kal dingin timhtuahnak kan ngei. Tuzan caan i biaruahnak kan sawmmi hi hika hin na van hmuh bantukin U Van Lian Kio ti a si. Hika hin a laifang a ummi kha a si. A hriang lei van ummi khi U Peter Thawng Hmung a si i hika hin na van hmuh bantukin si. Amah anmah zong nih pumpak zong nih theihternak an van kan ngeih te lai. Atu ta nih biaruahnak kan ngeih hnga dingmi kan target pi cu Grassroots Movement for Burma timi kongkau lawng he biahalnak minute 45 chungah kan lut lai i caan karlak ah a herh tukmi biahal awk comment in a um sual ahcun caan zoh chun in mah cu kan van kal te lai ti kha hika hmun in theihter kan van duh hna. Sawmchap kan duhmi hna cu comment ah pakhat pakhat in dawh lo cah lo in comment nan tial sual ahcun mah comment kha hnawhpiak nan si lai i cucu ca tu lio kan caan ah hin cun comment in ṭhalo in comment dawh lo in i ṭial caan si rua lo tiah hika hmun hin CCN team in kan in sawm fawn hna. Ale siseh ka hin theihternak ka van kal lai ko laifang tu in U Van Lian kha pumpak in atu na umnak hmun cun na chungkhar kong ka he pehtlai in U Van Lian kha van kan message ta law zaangfah tein. Hello, kan i lawm. I kei Van Lian Kio ka si i mi tam nih cun Van Lian pa, Van Lian pa an ti tawn i kei hi Van Lian cu ka si. I hika hin Atlanta hin kan um. Pathian zaangfahnak thluachuahnak in kan nu he fa pathum he hika hin Atlanta kan um. Upatling hi 12 13 dengmang si cang. Cun cun kum 11 ma cun kum 9 an si. Kei hi ka tar deuh pah cang i tlai deuh in ka thok ti ko seh law si. I rianṭuannak hi Indiana lei deuh ah tukum hi cu Pathian biakinn lei in kan si i biakinn hi kan sak deuh i project pahnih lai lei kan ngei, pahnih pathum hrawng kan ngei i mah kha kan kalpi lengmang i kum dih hrawnghrang, kum cem hrawnghrang cun kan dih kho men lai ti kan ruah. Cun cu Indiana cun ka um deuh tawn tu hrawng cu. Kan lawm, kan lawm. Aho pa tiah an in auh cu nang U Van? Kei hi Van Van pa. Van Van pa. Van Mang Bik a si i Van Van pa. Van Lian pa te upinak nang zong kha Van Van pa te an a khat ko cu ti ko. A si si. Ele se kan lawm U Van. Silo le U Peter zaangfah tein nangmah na ba na background atu na umnak hmun atu rio hmun hma rian na tuannak kongkau he pehtlai in nangmah nih a tawifiannak tein van kan chim ta ko law zaangfah tein. Lungawi na sa, u le nau in zohtu nan zaten nan kut nem ko lo kai. Tuzan caan ah caan in petu CCN hotu pawl nan pa ta tampi kan lungawi. Tu U Van le kei hi Grassroots Movement for Burma timi hi nasa zin kan tang ve i tuzan caan ah mipi hnen ah thusimnak caan in pek rong ka lungawi. Kei cu tu fang ah hi in thei bik nak ding cu Chin Community of Indiana CCI board president run lai tu ka si. Cule pumcawmnak lam ah cu entrepreneur ti men sela business tuah deuh ka si. I ka umnak hi Indianapolis ah hi a hrek ka um. Ka caan hrek kha Columbus, Ohio ah ka family thawn khi timen sela hmun hi a um ti sela. So legal resident cu Indianapolis a si. Ka driver license tla siseh, voting tla siseh Indianapolis ah tuahtu ka si. Ngoi. Kan lawm. Pumpak in taitamnak tete na pumpak in na van kan neih caah kan lawm i kan biahalnak chung kan va luh hlan ah atu Crash Group movement kongkau he pehtlai in question ka van kal te lai ko. Hihi kong hi zapi nih an i fian lomi a si caah hika hmun zong CCN nih biahalnak ka van ngeihmi a si. Question chung atu ah va lut colh ko ning law ka question te kha hika hin ka van langhter ko lai i question pakhatnak a simi cu Crash Group movement kongkau hi fiang deuh tein le zapi nih a zeidah a si timi hi an i fian lo bikmi a si caah hi kong ha pehtlai in zapi nih kan i fian chinchin nakhnga zapi pumpak pakhat nih zei ko dah a si, Crash Group movement hi zeidah a si, a zeidah a si ah min te zong kha van har ngai ko. Zei kongkau dah kan u le te nih timhtuahnak na kan ngeih piak timi kongkau he pehtlai in hmasa bik ah U Van Lian kha van kan van sawm hmasa ning law mah dih hnu ah U Peter nih van kan hrawmh chih ve te law a herh mi a herh chap mi chap na duh mi kha caan tawi tein. Kan i lawm lawng ngai te. I pakhatnak ah i kei hi Hakha holh in kah pia deuh in ka vun chimh ko lai rak theihthiam hram u law. I upa CCN upa dihlak kan lawng ngai te kan sawmnak ah i grassroots movement hi si Mirang holh deuh a si tikah grassroots i grass ti cu hrampi hrampi a hram ti duhnak cu mah kin a hmin cu mah ti lei khan an lakmi cu si i ti duhnak cu kanmah tu dinhmun ah hin nihin dinhmun ah hin khi vun kau deuh in vun lak a si ahcun rak thoknak cu i Kawlram tu kan um lio i dinhmun i zeitindah kannih America ummi US citizen a si cangmi zeidah ka tuah khawh ve. Tampi kan tuah cang, thlacamnak siseh, fundraising nak siseh, tampi kan tuah cang. Natein pakhat biapi ngaimi te timi kan tuah rih lo rua timi te kan ruah caah khan mah hi grassroots movement timi hi a thoknak cu si. I kanmah US citizen a si cangmi keimah ka ram in hotu hei ti ko sila kan president siseh, cun administration te hna sinah siseh, zeidah ka tuah khawh, ka tuah khawhmi a um ti kan fian tikah mah kha mipi he ṭuan khawh dingin mah kha lam ah kal hau lai tiah kha ruahnak a um i mah kha upa he ronnak he biakinn lam ronnak he upa dangdang ronnak he mah a thoknak cu si. Ka lawm. Upi ta cun ka vun hman lai. Hello, Upita nang nih van bawm ve ti lo. Si, uvan simi chazat malte ka bet duhmi cu grassroots movement kan ti tikah hi a tawi zong cu mipi cangvaihnak ti men sehla. Maw, cu tikah American ta siseh, hmun dang ah tla siseh, Australia lam ah tla siseh, grassroots movement timi hi hmang thei a si. Wherever there's a democracy, democratic country, democratic government system ah cu mi pakhat in citizen pakhat in vote pakhat cio kan nei. Cucu kan power si, cucu kan tool si. Cumi tool hmang in yang si ka duh, yang in tuah sak uh ti aunak, thusimnak, kutthlirnak kha grassroots movement in kan ko. Cu hrangah tu grass movement a thupi hi yang ruang a thupi ti sela tu American ummi pawl hrangah cu kan acozah American government nih Kawlram NUG Kawlram mipi bawm ning hi kan duhsak nasa. Si tikah a hrekkhat nih demonstration kan tuah, a hrekkhat nih government official pawl kan va leng, senator kan va leng, kanmah tla kan leng ko. Sihmanhsehlaw cumi hnakin a cak sawnmi, a thazaang a nei sawnmi, a pin sawnmi ti men sela maw Kawl ṭong in cu grassroots movement i vote kan hmang i ka vote thawn hitin ka lungkim a si ti kan simmi kha a thupi sawn. Cu hrangah cumi au ding le cumi vote pek ding kha grassroots movement kan lo sawmnak a si. Lungawi. Elo, nan bia tawte van chap chap ka duhmi cu grassroots group movement for Burma timi hi a zei in dah kan u le te nih ruahchannak in nan kalpi mi he a si timi nan bia he pehpar in van kan share rih ko law van kan peh piak ta la chikhat te. Kan kalpi ning ti. Khi a tlangpi cu khi tu i upi ṭha chimmi khi kanmah kan cozah Biden administration ti ko seh mu cozah kan ti tikah a fawi zong in mah hi influence Kawlram caah khan influence kan herh ti cu kan fiang. Tiah cun America um lo cun vawlei hi cu khi Kawlram te hna cu ong min ding cu a har pah lai ti cu kan ruah cio. Cuka cun zeitindah influence khi kan dil khawh hnga, kan hmuh khawh hnga ti ruah tikah cun phun hnih phun hnih in a um tin kan ruah. Pakhat cu upa nih upa ton. Kawlram bantuk khan manager nih manager maw cu lo si cun kha upa general kha va tong ko ti bantuk khi kan rak ti zong hika zongah upa tampi nih Laimi Kachin Karen Shan te hna nih khan State Department te hna an ton official te hna an ton a hmaan a ṭha. Tu hi kannih hi grassroot bottom up an ti i a tanglei in nangmah le keimah nih khah ti khan upa sinah khan upa kan ti tikah kanmah kan state i kan senators pahnih kha upa kan ti lai mu kan nih kan nih cun mah kha kha rak kan hi Burma kong ah khan rak kan telpi u kan sign pi u cu lo si cun ti khin kan nih hi mi zei khi kan bianabia state pakhat nih zakhat kan um zahnih kan um zathum kan um rak kan bawm u rak kan sign pi u ti i kan aunak khi mah kha dinhmun cu si. Elo, upi ta ta chikat te na van pet duh lai maw? Si, himi cu grassroots movement for Burma ti tikah Kawlram hrang si ko. Si grassroots movement cu phunphun um thei maw? Grassroots movement mi cu mipi cangvaih. Cucu Kawlram hrangah kan ram hrangah mipi cangvaihnak kan sawmnak invitation kan peknak a si. A pi bik cu uvan ti vekin kan government official pawl kha Kawlram in rak bawm ve u. Kawlram hrangah please stand up for Burma, help us ti kha thupi bik ah kan dilnak si. Mipi bawmnak kan dilnak si. Ale atu ah van pehchap ka duhmi cu atu halmi ah hin US cozah pi Kawlram kan bawm Kawlram hi kan bawm ko tiah US cozah pi kha bawmh va hal tinak nan chim duhnak si ko lo ma? Si. Si a tlangpi cu si zeicahtiah si cun bawmh an hal ti tikah khin anmah nih an bawmh ko lai ti ruahnak si loin nangmah le keimah nih khin mah pasarih kan i pasarih kan ṭial i mah pasarih hi rak kan ruah pi u rak kan bawm u bawmh sawsawh ti si loin very specific upa ton tikah khin rak ṭial ti khi si zungzal tikah khan pasarih kan ṭialmi um. Mah pasarih kha rak kan bawmh hrimhrim u timi te khi putpah in mah kha kan halnak a si. Uvan chikkhat te van hal chap ka duhmi cu pasarih na timi kha zei pasarih dah va, va i put in Grassroots Movement for Burma timi rak chuah ning si. Oh, mah mah te kha upa ton tikah khin an han hal zungzal mi cu kha rak ṭial u ti khi si tikah kanmah hi kan ṭial lai kan ti tikah pakhatnak ah kan ṭialmi cu kan kan ruah ning cu khi tlawmpal te vun sau deuh selaw tu hi kanmah lawng hi grassroots movement phun in kal si loin khatlei zong khatlei ka vun ti ko lai i phundang ruah lo tein bianabia DC te hna khan humanitarian phun deuh in kalpi mi zong khi Kawlram caah khan an um. I kannih hi grassroots movement hi church base deuh in community he church base deuh in kal sehlaw biakinn te hna kawhhran te hna zeicah cun kannih Laimi Kachin Karen a hlei in Christian kan si deuh. Cutikah khan tampi kannih Christian hi church base deuh in kalpi sehlaw a fiang deuh lai tiah khan kan Republicans senators te hna kha church base khin cun hmual a ngei deuh lai. Ma cun ABC USA te hna khi kan vun ron tikah kan vun hal tikah khan church base kal hi a ṭha men lai ti zong anmah idea an kan pekmi si tikah mah pasarih kan ṭial tik zongah khin tlawmpal te cu church base deuh si a si. Pakhatnak ah cun authorized emergency humanitarian COVID for Burma ti duhnak cu COVID kong ah hin rak kan bawm hram u ti pakhatnak. Pahnihnak hi tu i an ṭial liomi Burma Bill ah kha rak support hram u. Mah ci a dihlak in kan Facebook zong ah khan um i pakhat hnu pakhat cu a herh lai lo. Tlawmpal te ka vun hal chan duhmi cu publicly support NUG ti bantuk pressure India le Thailand zeizat cun refugee kan um lai ti kha kan theih tikah khan mah te hna zong kha pressure kan rak pe kho ti bantuk humanitarian assistance to all displaced people ti bantuk te hna kan tial. Mah kha a dihlak cun religious freedom he aa pehtlaih deuhmi timi khi lam kha kan kal deuh. Mah kha a kan zohpitu cu anmah khi professional lobbyist zong an si. I religious freedom specialized deuh zong in khan an kan zohpi deuhmi cu si. Ka lawm. Eh, kan i lawm. U Peter, tlawm tlawmte van chap ve law. Si himi pasarih kan dilmi hi tisehla a hrekkhat nih cu a tam na san ti, a hrekkhat nih cu hinak tam tla kha kan dil le a ṭha ding an ti. Sihmanhsehlaw tu hi a voikhatnak, the first time that we have ever attempted to do grass movement a si. Tu kan ong min ceng bang ah cu tu hnu hrangah kan Chinmi, Chin American hrangah cu himi cu powerful, very powerful tool a si ding. Political influence and up to economic influence tiang kha himi nih hi thazaang tampi in pek leh ding ti kha ra ding ti kha zumnak tumpi kan nei. Cu hrangah tui the success of grassroots movement Myanmar is very, very important for all people. Kan hrangah a thupi tuk ti kha kan rak ruat i cu hrangah tu zan ah mipi in zohtu hmuahhmuah in rak telpi u, in rak zohpi u ti kha ka lo sawm duh bet. Lo kan long Uvan le U Peter tu bantuk in grassroots movement for Burma timi a rak i thawhkehnak le fiang tla fiang ngai na van kan fian i kan lawm. Zapi zong nih an fiang lai tiah ka ruah. Hi kong he pehtlai in caan kan ngeih cun kan van kir ṭhan te lai i a biapi bikmi cu atu i an i timhtuah bikmi cu an van chimmi kha si ko. Zeitluk in dah a herh hi grassroots movement kongkau he zeitluk in dah mipi nih kan ṭan a hau, pumpak nih nangmah keimah nih kan ṭan hrimhrim a hau timi kha an van fiantermi si. I question pahnihnak ah van kal ko ning law hihi hi grassroots movement for Burma timi hi US ram chung state zapi chungah maw hihi cawlcangh ning a um lai? Indiana lawng ma si lai maw, khuazei lawng dah si lai? Hi kong he pehtlai in U Van Lian nangmah nih van kan share hmasa law. Kan tumtah bikmi cu grassroots movement pakhat tumtah bikmi cu senator 30 le representative 50 kha hmu kho sehlaw ti khi kan duh. Zeicahdah kan hmuh khawh kan duh timi cu mah senator 30 le representative 50 kha Kawlram kong ah khan ca kan ṭial, ca an ṭial khawh, an sign khawh a si ahcun voi tampi cu anmah an kan chimh ning ahcun executive order ti hna kha a ra tawn timi khi an ti. Cucaah cun senator 30 le representative 50. Now, senator 30 ti cu state dihlak cu a si lo nain, mah cu si lo nain, sinatein state dihlak in kan umnak ciar ah khan ṭial sel ti kan duhnak cu pakhat representative te hna khi district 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 in an um. Cu tikah cun an district ah khan Indiana zong khi an dihlak, Texas zong an dihlak a herhnak cu district dang ah khan kan um. Cu tikah cun district dang i ummi representative kha kan kawl a hau. Cucaah cun every state, every district, every person ti kha kan duhnak cu si. Kanmah lawng si loin neighbors, workers, kan friends, kan dihlak in mah kha ra seh law ti kha rak ti hna seh law ti kha kan duh bikmi cu si. U Peter. Okay. Si himi grassroots movement for Burma ti tel ding ah cu a har lo. Tel olte si. Olten kan tuah. Kan website ah grassroots movement for Burma org ah ta tong thei. Kan Facebook ah tla form a tong thei. Form phi olte si. Form ah kha na hming, na phone number, na address na ret mai ding i send na ti si ahcun cumi form te kha signature vekin kan rel i kanmah nih kan ngah ding. Cazin kan tuah ding i na state na umnak state ah kha senator tu ti mennak Indiana siseh la Indiana i kan senator pawl zung ah kha kan va kuat ding. Cun automatic in email in a feh ding. Himi kha kan form si, himi kawl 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 cai ngan mi si, mirang caan ngan mi tla um. A ol tuk. Curangah himi tuah lo ding ti kha ka tuah thiam lo ti kha khi excuse men si ding ting ka ruat. Sihmanhsehlaw tuah thiam lo nan um ahcun kanmah ta direct in biak thei Chin Center Indianapolis la kan biak thei kan rualpi pawl Chin Brothers Thangthang pa tla cu minung tampi a bawm Indiana ummi si a har hrimhrim lo. Cu hrangah cumi kha rak tuah cio ding a si. Kan tuah si ahcun na signature, na sign-nak i na state umnak senator hnen kha va thleng ding. U u u van ti vekin minung 50, minung 100 in signature kan sign mi cu a yin ju bak ding. Cumi kha si minung tam kan sign sinsin sile a ring sin kan aw a ring sinsin kan aw a ring sinsin tikah in ngai sinsin ding. Cumi kha a fiang ruangah kha minung tampi rak rau ti kha kan kan sawmnak si. Tui graph kan hmuhmi hi tally kan tuah ringring i khuitok khuitok in kan vote pawl an ra ti kha si. Uvan nangmah nih malte rak sim tia sak pe ta. Asi. Tusun tusun tiang ah hi 2000 le minung 2085 nih khan sign rak kan tuah cang. I pakhat kan vun challenge deuh duhmi cu mah le mah kan si tikah Laimi tam kan si lai tiah kan ruah tikah khin khi kan theih hrimhrim tuzaan ah kan theih hrim ti kan kan duhmi cu US citizen ka si na si kum 18 cung na si a si cun mah hi cu tuah hrimhrim ding si tin kan ruah. Zeicahtiah si cun Kawlram i tu a military dictatorship te hna khi thlak hrimhrim a hau. We must win. Mah kha kan goal number one cu si. Kan tei hrimhrim a hau. Mah caah cun zeitindah kan tei khawh lai ti si cun US influence a hau. US influence zeiti kan lak khawh lai ti si ahcun grassroots movement a cangvai a hau ti a fiang. Zeitindah grassroots movement a cangvai lai ti si cun UN mi kan vote hrimhrim a hau. Kan hmin kan pek a hau. For the people, Kawlram i Laitlang i vote kho lomi, voice a ngei lomi caah khan nangmah le keimah an aiawh in hi kan ka um ko timi kha a hau. Zeitik ka vun peh duhmi cu upi ṭha vun chimhmi te cu zeicah minung 100 ti kan vun ti 50 100 kan ti tikah hi Indiana State Senator an office kan van kal tikah mah ask phun kha kan vun pek tikah cun pakhat number one a vun halmi cu minung 100 nih an sign kha hnga maw tiah kha a hal. Indiana cun an theih bantuk in mi an tam tikah cun thongkhat nan duh maw ti an vun ti tikah mah nu nih cun well that is good because that's how it works ti duhnak cu 50 100 khan mah kha kal khawh hrim ding tin kan ruahmi si. Pahnihnak ah i mah kong ah hin mino ka vun challenge duh hrimhrim i tlawmpal te ka vun challenge duhmi cu kan tuah bal lomi si. I sinatein ṭih ding a um lo, hrial ding a um lo. I pathumnak ah pathumnak ah vun ti ko seh mino mino ah khan Kawlram ah khan Gen, Gen Z kan ti i Gen Z nih an tuahmi cu tuah dah lomi thiam zong an thiam lo lai lo hei ti ko seh la an tuah lomi ralṭha in an tuah. America kan um i nuam in kan um i ka hmin pek timi cu tuah hrimhrim ding kan si. I mino nih khan tuzaan ah hlen kan challenge duhmi cu a tuah thiam lo tu, a tuah ngam lo tu an um ngam lo ka ti tikah theih lo ruangah mu. Mah caah khan hi a tuah lomi tuah thiam lo mi kan um si cun mino hrim kha tuah hrimhrim ding kha kan in sawm hna. Alo, a upi ti na van pe hlan deuh te ah uvan lian uvan nih a van chimmi kha mino na van chia mi kong ka pi tla in mah mino kha kum a tlingmi a si hau si lo mei kum 18 cung atu bantukin atu bantuk grassroots movement kong ka pi tla in aho nih dah a pek khawh US citizen lawng lawng nih a pek khawh or kanmah Chinmi lawnglawng nih mah a tuah khawh or others other khi like Kachin, like Karen or khi Minak, Mirang ho paoh nih dah hi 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 an rak ti kho ve maw? Kanmah Chin people lawng ma kan si khawh, kanmah Chin mi lawng ma kan si khawh timi kong ka ha pehtlai in uvan nih van kan siar hmasa law mah di U Peter nih van peh ṭhan te law zangfah tein. Ṭha kan i lawm. I US ABC USA ta hna cu mirang deuh kan ti ko lai mu a zong in i ka Karen lei in sia le chu he mati khan ABC USA U Peter he mati khan Dr. Medley kan ton tikah hi ABC USA board ah khan an kan kalpi tikah khan khi annih nih cun ah this is a good idea ti an vun ti colh ko. I ti duhnak cu. Mirang khi minak cun Karen zong kha kan hnulei ah khan an leadership he kin Zoom meeting kan tuah tikah kan biakinn ah khan kan pek dih lai an ti. Mah kha ani kha an biakinn khin tuah ding in an i zuam cang. Mah kha Karen an si. I kan nih lei in ti ko sehla Laimi lei in CB, CBA NA zong nih khan an khi OC te hna an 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 an, an rel i biakinn dihlak ah khan support ding in khan an rel. Cun CBC lei zong in khan kan tuah zuam ko lai tiah khan an kan ti. Tlawmpal te rak kan hnga deuh hrih law tiah kha an kan ti i mah kha cu kan tuah an tuah ve ko lai kan tuah ko lai tiah cu kan zuam kan zum ve. I ti duhnak cu kanmah lawng si hrimhrim lo. We're not alone. I Mirang pawl he te hna zong nih bianabia ABC USA hna cu churches Mirang churches tampi an um. I neighborhood zong kan ngei ki warehouse te hna kan ṭuanpi kan ṭuanpinak tampi um zong kha kan pek khawh dihmi si. E uvan kan lawm U Peter. O si, malte ka bet duhmi cu pakhatnak ah himi hi mitu na ti vekin US citizen 18 years or above. So US citizen vote a pek theitu hmuahhmuah nih pek tuah theimi si. Cucaah mino kan ti tikah mino tuk si lem loin maw kum 18 hna khi par deuh ka pek thei. Sihmanhsehlaw uvan pakhat nih a ti duhmi cu a tuah dan te maw atu mi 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 hrekkhat cu tu kan phone ta kan hmang thiam ngai lo i phone i app la kan hmang thiam lo tikah civek tete kha mino nih an bawm thei an hmuh thei sign cun sign sak thei lo sihmanhsehlaw a tuah dan a nilan te cun hmuh thei cumi kha pakhat kan challenge duh beknak si kan upa deuh kum tam deuh pawl cu hi vek tu san i phone app ti vek tla hi kan hrang ah tuah har deuh ruangah maw cumi hrang ah nauhak mino mino deuh pawl nih in rak bawm u upa deuh pawl kan sign ve ning kan hning te tel ve seh ti kha kan duh si hning kan tel tikah hi ṭihnung maw ti kha um himi ka information hi ka phone number ka address ka hming ka ngan ding i himi hi information hi khoi ah feh ding ti kha sut tuan um kan sim theimi cu himi information cu kanmah kanmah atu atu a phuai ti men sehla maw uvan le keimah le hi chang lam in bawmtu hnen ah thleng midang hnen ah thleng lo ding cu hlei ah na social security vek hi sensitive information kha pek ding a si lo na address Yangon na address an tul khuitawk state na um khuitawk region na um khuitawk district na um ti kha an thei duh na hming citizen na si maw cuzat lawng kha thei tul si tikah na information kha mipi hnen ah thleng lo ding zo nih tan lo ko lo ding kanmah tally number tally nak lawng kan hmang ding cu hrangah a safe ti ding a phan ding um hrimhrim lo ti kha mipi ka sim duh bet lungawi. E mai pehpar in mah kha atu bantuk in social media lawng lo ni maw silole na mai Facebook na mai website hei ti bantuk pawl lawng ni maw i hin maw hi hi grassroots movement hi a kalpi. Kannih Laimi cu nan theih bantukin i ton biknak hmun le zapi nih i share khawhnak bik hmun kha Khrihfabu a si tikah Khrihfabu lei kongkau siseh mino hna ṭuanvo nan pe maw? Maw silole a dangdang lei kap in hi cawlcanghnak hi zei kan ti lai a va si khawh deuh nak hnga a kawl a khen khawh deuh nak hnga timhtuahnak dangdang tete a um maw? Keimah nih vun thok ko seh mu. I ti bantuk khan Falam lei cu CB, CBA nih khan anmah nih khan an church ciar ah khan kha rak tuah u law ti kha cu an ki an chimh hna. I mah state church ciar ah khan cun an rak tuah ko lai tiah cu kan ruah. I mah kha khi tikah khan PDF nih khan print khawhmi te zong kha kan website ah khan a um. Mah kha nan print lai i bianabia ah Khrihfa upa nih maw pastor nih maw kha grassroots movement hi kan um i hnulei ah khan form te kha um lai i zaangfah tein rak phi fill up law ti kha kan nih cun kan ruahchanmi cu si. I i i CB, CBA I'm sorry CBA kha cu kan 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 dil hna. I okay an ti hna. CBC hi tlawmpal tein rak kan hngak deuh rih law ti an ti i okay kan ti i cun Karen te hna kha kan church ah khan kan pass dih lai ti an ti. Mah ti khan church base deuh cun ka kal kal ning a si tikah khan kan kal deuh a si tikah khan cun church bawmh cu kan herh herh taktak. Church upa pastor nih khan i matin khi grassroot hi mah hin a si form te zong a um. Mah cu hlo cun QR te zong kha um i video te in vun vun ti i mah zong kha a ra kho. Mah cun website zong in a ra kho mi te kha a si i zuam cu kan zuam ngai te. Khi CBC zong nih khan a kan tuah ko lai tiah cu an kan tuah ko lai tiah cu kan ruah ko. Mah kha kha zapi nih an van theih khawh lo deuh deuhmi a ruang cu Facebook le hei bantuk pawl in van share deuh a si tikah atu nan van chim cio bantuk hopaoh dong nih upa deuh hei ti bantuk pawl nih khan cun form tongh ning le atu i a scan tuah ning hna van tuah thiam ah khan cun chikkhat te cun form van fill up hna zong kha nan van hmuh bantukin minute pakhat a rau lo. Citizen na si maw? Na min tial, na address tial, na email tial, na form tial, and select na nangmah na state khuazei dah um New York ka um cu New York, Indiana ka um cu ni maka tuah submit tuah law minute pakhat a dih ding khi si. Atu bantuk PDF file nan tuah chin hna cun van tial ah khan cun second pai a dih hnga ding mi khi si. A van thiam ahcun hi rian hi cu a fawi te kan ṭhut ṭhuhmun atu a kan zohtu hmanh nih khan nan ṭhut ṭhuhmun te khan van tuah law tam tuk a kal lai. Cucaah cun atu kan u le te nih an hruaimi, an kalpimi hi kan rampi hi cu kan ram cu ralkap pawl hi cu hi ti menmen hriamnam lawnglawng ka duk ka tuk lai timi cu i timh ding si lo. Ca cun zeitik a lam kip in dah kan u le te nih an cawlcanghmi hi a lam kip in kan cawlcangh lawngah kan ralpi kan tei khawh lai. Ci kan ku le te nih an an i timh bikmi zong cu atu cu zeiti lam in dah kan ralpi kan i tei kan tei khawh lai timi an kawlpi cu si. Hi tu bantukin cozah lei ah ti bantukin an cawlcanghmi kan u le te nan cung zongah hi bantukin kan in lawmhpi hna, kan in upat hna, nan cawlcanghnak cungah hmailei ah hmaifong chin rih ko timi kha hika hmun hin van chim tak ka van duh ve. Ka caan tam tuk ka lak sual. I question ah van kal chap ka duhmi cu hi hi grassroots movement kongkau he pehtlai in caan zeizah tiang dah a kalpi lai? Nanmah nih hi zah caan um seh, banabia atu September thla selaw last update hnga dingmi mah caan ah cun a si awk a si timi hi na van kan fiat ko hnga ma uvan? Siseh, ruahnak ahcun ruahnak saduhthahnak ahcun i as soon as possible cu kan duh. Zeicahtiah si cun tiah cun phun hnih a rami cu pakhat hi Burma Bill timi Congress ah Senator Cardin, Maryland Senator, Democrat Maryland Senator a ṭial lio. Mah kha ṭial lio i an an relnak ahcun 100% cu a si rih lo nain an relnak ahcun September thla dih hrawnghrang ah khin Congress cungah khin ṭin lai i vote a um men lai timi khi an rel. Cu tikah cun upita zong nih khan timi cu September thla hlan ah cun si kho sehlaw cu a ṭha tuk hnga tiah khan cun saduhthahnak te cu um. Pahnihnak ah 2022 US budget kong hi September dih hrawnghrang, November first week hrawnghrang khan an rel tawn. Mah te zong ah khan Kawlram kong hi rak philh hlah seh law ti khi kan duh. Caah cun hi grassroots movement hin tampi effective a um lai ti ruahnak ah khan as soon as possible ti cu kan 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 ruahnak cu si. Peter zong nih kan a vun bet khawh ko lai ka ruah. Si mipi yang tiang caan kan nei ti kha sut tikah a ṭih cian cu kan sim thei lo. Sihmanhsehlaw a hnu tuk um dah lo. Maw na tuah man hrih lo sile caan na nei lai. A rang rak tuah aw. The sooner the better. Yang tu sile kan aw kha a rang rang kan theihter duh. Okay. Si sihmanhsehlaw caan ka no ciat tuk ti kha um lo. Okay. Yang atu sile kan aw kan tam sinsin kan aw ring sinsin kan aw ring ding kha kan duhmi si ko. Cule kanmah Laimi lawng si lo tu hi Kachin pawl Karen pawl tla an tel ve. Sistikah anmah lawng si lo Lumi pawng sung kan tel. Kei ka rual Mirang pawl panga paruk personal ring ka tuah fial. Si US citizen paopaoh i tuah theimi si. Cuhrangah tu tu ni tiang hi thong hnih leong ti kan nei tikah malte cu ka riah sia. Yang ruangah ti sile kan Facebook account ka zoh tikah minung tampi nih in zoh. Thangthang pa le David Nun Teo nih an tuahmi ta cu viral rori cang. Over 48,000 view and 900 something like. And what happened to all these people? Koi an feh thlu. Cumi kha ka mangbangnak cu kan zoh men, kan hmu men maw? Cucu a dik a ṭheh thei lo cu. Let tuih rori in kan tuah ṭul. Hi cu entertainment si lo. This is work. It's not easy, but it's not difficult, but it's very, very important work. A thupi tukmi si. Cuhrangah zaangfah tein na minute pakhat, na minute pahnih na nei sun te caan rak pe ko la. Himi hi kan website rak fen, kan Facebook rak fen, a page te download aw la. Na hming rak pe ko la. Hey, kei ta ka lungkim ve si ti vote rak pe ko. Cumi lawng ah kha Laimi ka si, Kawlram mi ka si, US citizen ka si tinak kha na langhternak a suak ding. Ka lo sawm na sa rak tuah tengteng aw. Ka lungawi. Hi kong he pehtlai in atu bantukin kan u le te nih hi na van cawlcangh tikah an kanmah US chung lawng ma cawlcangh si silole Canada or a dangdang pawl i tlah pehtlaihnak hi bantuk pawl hi an rak tuah kho ve lai maw pehtlaihnak hna nan nei maw? Tu tiang ah cu ka theihnak ahcun ramdang thawn oh sorry ramdang he cu pehtlaihnak cu ka thei ka thei rih lo. Sinain upa upi ṭha vun chimmi kha a hmaan mi cu democracy country a si a si ahcun mah bantuk hi cu grassroots movement hi cu an tuah kho hrimhrim mi si. I Canada, New Zealand, Australia, Japan tuah khawh hrimhrim mi si i mah an umnak state ram ciar ah khan khi khi mah bantukin sign up sheet kha rak tuah hna sehlaw an cozah sinah khan rak pe hna sehlaw cu ṭha tuk. Ka pakhat ka vun pet duhmi cu zei si ti cu mah hi grassroot kong hi a thoknak phun nawn te cun zei pakhat cu zei si ti cun DC ah mei ah khan kan kal ah khan meithla kan kal ah Peter he Tom he kan kal tikah khan demonstration kan kal tikah khan lobbyist pakhat he khan meeting kan tuah tikah a timi cu ka thinlung cungah kan thinlung cungah khoih mi cu nanmah demonstration nan tuah tikah nan fiang tuk. Fundraising nan tuah tik zongah nan fiang. Kawlram a ṭha lo military dictatorship thlak hrim hau nan fiang tuk. However, ati nan mah nan state ciari senators le representative nih an in thei hna lo ee ati. Mah hrim te kha zei caah dah kan khi khi kan thei lo timi kha kan ruah hrim hau. Tikah cun grassroots a rat nok rak zong hi hi kan ka um hi kan ka um rak ka thei ko u. Ka hmin cu mah hi si rak ka thei u tinak hi si. Cuahcun nang le kei nih khan kan Kawlram caah a tlangpi cu military kan thlak hrimhrim hau ti caah kan hawile kan fale kan lu le nau hramlak i an riah an thi an hloh rawl ei ding an ngeih lo lai fangah nang le kei hika ka um ti kha cu kan tuah hrimhrim dingmi a si tiin kan ruah. Lawm. U Peter, na van pe kho lai maw? Si tampi kha building um nawn lo i US hi tu cu grassroots movement for US Burma kan timi hi US lawng a um si lai. Hi hi Australia tla um theimi si. Canada tla um a ṭha. Iangah mipi cangvaihnak si himi hi. Mipi cangvaih tu khuidawk democracy country hmuahhmuah hi khunpiu lawng kan nei lo i that's our right and our responsibility. Kan kan hnaṭuan a si cu. American kan thleng, Australia kan thleng, Canada kan thleng, democracy freedom kan ngah kan ti yang kan kan freedom kha yang hman kan hmang lo nak cu pamhmai tuk cu. Cu rangah kan freedom kan hmang pei. Kan kan bawi elected official pawl kan sim pei. Kawlram cu kan sim ngam lo cu maw? Ei kan ṭih tuk. A zung hman kan feh man lo. Hi cu anmah riang nih in ṭih. Yang ah minung kan tam, me kan nei. Me, kan me an duh tuk. They want our vote. Let them know we have vote. Cumi si. Cu rangah kan vote ṭul tengteng, kan au ṭul tengteng. Tel ve ding kha a ṭul tengteng ka ruatmi si. E khat te hi kan comment te hi nam van let kho hnga maw? Ya mah tluk thil pipa mi a ren ngai a herh ko mi thil ah hin CBC US lei nih tlawmpal tal timi te kha a ruang chim awk ṭha hnga maw timi kha tawifiannak tein a chim duhnak cu hi bantuk thil pipa a simi kongkau ah hin CBC USA lei nih tah zeitindah a tawlrel lo timi kha amah i a point cu si tiah ka ruah. Mm. Uh, um, upa uh, he voihnih kan ton CBC uh, USA i voihnih kan ton i uh, a ṭha ko lai tiah kha kan rak ruahmi cu si. I anmah nih khan tlawmpal te rak kan hngah rih ko u law tiah kha an kan ti tikah okay tiah khan kannih nih cu kan ti. Sinatein voihnih kan ton cang hna. I uh, an an upa voihnih kan ton hna. I a ṭha ko lai tiah cu kan ruahmi cu si i uh, kan kan ruah ning ahcun mah bantuk rian hi cu ṭuan ṭuan khawh tlangmi khi a biapi rian uh, Kachin, Karen, Shan, Burmese, uh, ABC Roy Medley nih a kan timi cu nanmah Laimi lawng hi a ngah lo. Kachin, Karen, Shan, Burmese, everyone nan ti hau tiah kan timi an forhmi si. Mah kha kannih zong nih kan rak kan rak kalpimi cu si. I uh, kan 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 pu le pawl nih an kan cawn ko lai ti cu kan ruah. Mm. U Peter pe na duh maw? Ah, silo u van simmi kha famkim pam ko. Sile CBCS sei tla hi an duh lo silo. An duh ko, an support ko. Sihmanhsehlaw an anmah lam in tla kha idea dangdang hi vek lobby tuahnak lamdang phun khi nilan tampi an tuahmi si ve tikah focus kha khi hmun dang deuh ah lawlaw se tu fangte an nei lai fang ti kha zumnak kan nei. Si an support lo ti kha si ding cu ka zum hrimhrim lo. An support ko ding a caan kha khi anmah dang deuh an hmang hrih in ka zum. Yang ti sile a hlan ah tla CBCUSA cu lobby lam government lobby lam khi an tel ringring tu an si. Cu hrangah tu tla hi an tuah ko. An tuahmi tla kha nan thei vekin voikhat voihnih cu mipi thei ding i tuah thei lomi tla um maw? Si cu vek tete tla khan tuah ko ding ti cu zumnak kan nei. Eh, siseh, kan bia hram i kan chim bantuk khan atu kan biaruahnak cu mi 45 chungah kan lut lai kan ti. Minute 42 tlawmpal kan lut cang. Ni pahnih pathum hrawng lawng kan van ngeih cang caah a donghnak bik ah nanmah pumpak i nan siaherh duhmi, kan hal khawh lomi, kan question zong um pah rih len na tein ka hal khawh lomi siseh pumpak in chim a duhmi nan chim chin duh khawh dingmi kan van hal khawh deuh lomi hna na um si ahcun uvan nih van kan thawk piak law minute pahnih mah di sin u Peter nih minute pahnih mah ti kan caan minute 45 cu a tling lai i tuzaan kan biaruahnak cu cu si beh ko seh. Kan i lawm ngai te CCN i kan sawmnak ah i upa siseh cun chan kan i lawm. I kannih hi kan rak hi upita he kan kan rak iti kan rak kalpi tikah khin tumtahmi number one goal cu mipi kanmah Kawlram military hi kan tei hrim hau timi hi number one si. Mah kha kan fiang a si kan kan ruah nek ahcun kan fiang i a dang kha cu kan i tuai kho ko lai ti khin kan ruah tikah organization ho the si president si ho the si ti zong khi um lo cooperation hi kan duh hrim mi si amongst each other Karen Kachin Kasian Burmese Chins a hlei in khi church group lei deuh in community he ti kan kan i bawm kho lai ti kan ruah mi si nihin zong khi kan dirpi mi si i tlawmpal te cu ka chimh cang nain mino a hlei in mino ka ti tikah cun kum 18 cung zong kum 18 tang zong sinain a vote khotu a hlei in kum 18 tlung ca a si cangmi US citizen mino Gen Z generation nan si i this is your time. If not you, who? If not me, who? Ti khan nan ruah khawhnak dingah khan seher ngai te. Facebook ti bantuk, TV ti bantuk, YouTube ti bantuk hi a rat tikah khin social bantukin kan rak ruah tawn i kannih hi cu social lei khi kan si deuh lo. I mah hi cu a har a herh tukmi si tikah hin ti khin kan ruah tikah mah kha cu si i rak kan ruah piak hram u. Kawlram i ummi kan u le kan nau a ding kho lomi khi a holh kho lomi caah khan nangmah le keimah kan dir hrim lai ti hi cu kan ruahmi cu si. Kan i lawm. Pathian nih in hna seh. Van kan i lawm. Upita van pe law minute pakhat. Okay, tawiten ka rak ti ning mi tu ah comment a sunmi ta kha malte ka siar ngai. Tui kan tuahmi Grassroots Movement for Burma hi kan rampi ca a si. Chinram ca si lo, Karen ca si lo, Kachin ca si lo. For the whole Burma ca a si. Hi ruangah ti le kan Kawlrampi ca American cuzah hnenah kan feh i kan Kawlram kan mipi in bawm maw, NUG in bawm maw ti kha kan dirnak si. Si NUG nih tla himi kan tuahmi hi an support rori kanmah direct confirmation kan ngah zo. Si tikah NUG nih tla himi hi kan kan lungkimpi timi kha a simi si tikah tha kan nei sinsin. Cuhrangah thil kan tuahmi hi long term kum hnih kum thum a ra dingmi ah hi kan ṭul tengteng ding kan kan ram hrangah ṭhatnak tampi a ra tengteng ding zum ti kan zum ruangah tu hi mipi tel ve seh tu cu tu thaizing hrang si lo thaizing lawng hrang si lo i a zarh a kum in a ra dingmi ah tu ti men selak tu ral kan do i kan kan ralkap pawl kan neh ti sehla government system um ṭul thlang ding. Oh, system phunphun um ṭul thlang ding. Cucu American nih in bawm hlah sehla hi kan har pei zo nih in bawm ding. Cumi tla kan ruat ṭul. Sihmanhsehlaw American nih in bawm si ahcun ramdang nih tla kha in rak bawm ve ding. American nan theih vekin very influential country in the world. Si American nih in bawm ding, American cuzah in bawm ding kha kan saherh bikmi, kan duh bikmi si. Cu hrangah u le nau rak ruat cio la, caan rak pek cio, caan tampi pek ṭul lo, minute pakhat pahnih rak pek aw la, tuzaan siseh, thaizaan siseh, thaizing ah siseh, na hming rak pek aw. US citizen kum 18 and above, 18 and above, nan zate in rak tel thluh ding ka lo sawm duh, ulngoi na sa. Siseh, atu bantukin Uvan le U Peter atu bantuk caan pek in CCN he biaruahnak caan ṭha na kan pek caah kan lawm. A kan ngaitu vialte, a kan rak kan ngai lai mi vialte nan cung zongah lawmhnak ah hin team aiawh in van chim kan duh. Kan u le te pahnih nih an chim bantuk cun atu Grad Group Movement for Burma timi kongkau pehtlai na caan tawite lawng si minute pakhat ah na tuah khawh dingmi si. Mi pakhat te na tuah bantukin mah na tuahmi ruangah khan kan rampi aa thleng kho. Kan rampi nangmah nih na tuah ruangah keimah nih ka tuah ruangah pakhat pakhat kan rampi hmai fong kho timi ruahchan bu tein Grad Group Move It an website te siseh an Facebook zong kha leng law atu kan biaruahnak zong hi like in siseh share nak chin siseh nangmah na share lawng kha si lo na pawngkam na innpa na hawi na nau na family tiang kan share chin ve law zapi nih an theih khawh nakhnga i zuam cio ve hna usih tiah chim buin tuzan kan biaruahnak cu a tlai tuk cang ko nain Uvan Lian zong U Peter zong nanmah lei ṭham cun a tlai tuk. Hi bantuk caan tlan tlaipi tiang in na kan ṭhutpi kan u le te nih nan cawlcanghnak zong zongah hmailei ah Bawipa nih numpi hna selaw lam in hruai hna selaw hlawhtlinnak in pe ko hna seh tiah chim buin atu zan kan biaruahnak cun hi vial in kan donghter lai. Kan umnak hmun cio in chun ṭha mang ṭha cio tiah chim buin kan bia kan donghter. Mang ṭha. Ne, mang ṭha. Bye bye.